Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih surat Tobat, surat dengan dikane ulama diarani surat Set, surat yang buatan enten nuansa nopo nuansa rahmat, sehingga rata-rata ulama buatan nyunatno maca bismillah. Terus surat Tobat mulai awal ngantos akhir niku buatan disunatno maca bismillah. Karena semua nuansanya niku menghujat utawi menyudutkan kaum nopo munafik. Mriki diterangkan ciri utama kaum munafik termasuk jika seorang mukmin dapat kenikmatan tasuhum, mereka susah. Nak wong mukmin tok musibah, mereka napa? Seneng. Iki kalau tak cerita secara sosial politik zaman itu, kan itu rujuknya teng Nabi Muhammad. Karena posisi Nabi Muhammad itu maksum, orang yang terjaga dari dosa, dari hasil nafsi, dari kepentingan pribadi. Jika ketika orang membenci Muhammad, berarti membenci Allah. Dan kalau Nabi Muhammad itu dapat nikmat orang munafik tidak senang, berarti benar-benar napa? Munafik. Mergo sing gedeng Nabi tentu berarti gedeng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten masalah-masalah sing sepihak. Ini rumono tenan. Masalah-masalah sing sepihak. Sakniki niku misale wonten kanca tai tangga utawi sinten mawon untuk nikmat. Misalnya saya jadi DPR, gue jadi menteri. Karena kamu beda partai atau beda NU Muhammadiyah terus gue gedeng, itu termasuk yang munafik tuh. Gue ciri wong munafik itu nak momen untuk nikmat orang ten. Ini udah pertanyaan. Mereka itu, kalau lu punya beberapa kali pengalaman diskusi bagi ini. Wama arsalnaka ila rahmatal lil alamin. Kau rujuke sing musma ala, kau rujuke sing Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ora tak utus kecuali rahmatil alamin. Ya saiki ora ana nabi sing ana ulama warasatul anbiya. Berarti ulama ya rahmatil alamin dari kiai sing penuh optimis. Ana kiai sing mesti boten. Ora mesti nak nabi rahmat, nak kiai kadang go bencana, aku kadang bodoli. Mergo kadang itu kan wonten ulama napa? Cara ihya wonten ulama napa? Begitu juga sekarang masalah kepartaian. Kalau ada kiai atau tokoh atau siapa saja yang mukmin dapat nikmat, entah itu DPR, entah menteri, entah presiden, entah apa saja. Kowe gedhe termasuk munafik. Padahal ciri utama munafik nak ana mukmin untuk nikmat boten napa? Seneng, boten seneng. Nak untuk mukmin untuk musibah napa? Seneng. Itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab. Jadi cara kula kira munafik, ya normal, maksudnya biasa gedeng wong dan mawon. Nggih biasa, cara kula mboten urus dihukumi napa? Mari keduren, justru kena ngukumi sing gedeng ku munafik, posisine sing mbok gedhengi setingkat nabi, paham ya? Paham. Padahal dekne dadi DPR ya ora mesti nguntungno Islam, ya mesti manfaati kanggo iman. Nak sing gedeng dihukumi munafik, artinya posisi ini setingkat nabi, sehingga sing gedeng dihukumi munafik. Paham? Cara kula biasa, sing gedeng biasa, sing gedeng ngene kok. Biasa. Wong padha biasane hukume ya padha biasane, dadi ora ekstrem, paham. Wong padha biasane. Kula sering debat ngoten para kiai, memang masalah iku aneh. Ciri utama munafik itu kan iku lho Gus, gedeng wong mukmin. Itu mak masalah, nek sing gedeng wong iku kok hukume munafik, berarti posisi wong iku setingkat. Nah. Iku ora tunggale ke dadi kiai saking pedene. Wah, jenenge kiai iso ana musuhe. Wah, jeneng nabi sing gedeng akeh kaya Abu Jahal. Berarti kaya ngoyokno nabi sing gedeng kowe kaya Abu Jahal. Cek mulyane. Padahal kadang wong gedeng kowe perkara kowe salah. Paham? Kalau baleni kita tidak bisa pakai ukuran-ukuran yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena perbedaan kelas Nabi bagaimanapun maksum sehingga yang gedeng Nabi tentu jelek tapi yang gedeng kita kan kadang kesalahan kita misalnya kita kiai sekerjamaah bedino salat qobliyah baik jadi masjid ra karuan tonggo mesti gedeng
krono kita sebagai kiai itu dua siwil itu mboten ketulungan. Lah nek sing gedhe ini mbok anggap biasa kiai gedhingi wong kaya nabi digedhingi Abu Jahal. Lah kok penak sampean kaya nabi wong iku kaya Abu Jahal. Paham? Jangan-jangan kowe sing kaya Abu Jahal kok medhit. Lha kok iki tenan. Sebab niku kula pribadi ben nek ketemu pangeran Jimben selamat. Saya tuh sampai detik ini itu memposisikan diri karo awam. Digedhingi wong ya ora tak pikir, deseneng ya ora tak pikir, iki biasa mawon. Karena kalau saya tersinggung atau saya merasa yang gedeng saya itu orang jelek, berarti saya memposisikan diri kayak sinten Rasul. Antara kalau sing gedeng hukum sosial biasa. Berhubung kumpul, kadang ada masalah, ya sudah gitu saja, normal-normal saja. Ana sing seneng ya biasa, ngajen bareng ngopi bareng, ora seneng banggune, lagi biasa. Dan kita harus sebagai ulama di zaman akhir biasa begitu, sehingga kita tidak terjebak sebagai ekstremis. Tapi juga jangan memaksakan hukum sosial melintasi batas agama, nanti kamu jadi sekuler. Makanya itu menjadi masalah usul fikih. Hal ma'ku tiba bihi Rasulullah khitabun li ummati amlan. Apakah kalau khitab untuk Rasulullah berarti khitab pada umatnya amla atau tidak? Ada mengatakan tidak, karena Nabi punya khususiyah, yaitu termasuk karena Nabi maksum, jadi nggak bisa disejajarkan dengan orang lain. Ini rumah tenang. Terus bukti sejarah ketika Abu Bakar mimpin, itu digedingi kelompok Fatimah. Mergo Abu Bakar dianggap salah kelola nenggone warisane Nabi, tidak diberikan sinten Fatimah. Kalau ukuran gedeng jadi munafik, tentu Fatimah munafik, mergo gedeng Abu Bakar. Engko era Ali digedingi Muawiyah, berarti Muawiyah munafik. Ora kok bener. Mulane dari Ibnu Taimiyah tenggene kitab beliau punya fatwa Ibnu Taimiyah ditanya, apa para wali itu boleh jadi wali senajan to musuhan? Jawabnya dia boleh. Dhisik sahabat itu wali kabeh ya tukaran ya perang tapi tetap padha wali gitu. Karena itu masalah yang enggak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Kalau orang yang benci Nabi pasti kafir atau murtad atau munafik. Tapi yang benci kita itu tidak mesti. Karena antara iman kita dengan kebencian itu sesuatu yang berbeda. Ini rumah tenang. Jadi kita tidak bisa menyamakan dia atau menggeneralisir atau apa saja yang terkait hukum-hukum sosial antara kebencian dan kesenangan. Sebab itu kata mriki nek cara kula ya rujuknya hanya Rasulullah, tidak mesti kita, ya, tidak boleh kita. Ya hanya Rasulullah. Niki penting kalau aturaken, kok sakniki enak mawon tiyang ludo, wong kok gedeng kiai, mesti wong elek. Mboten gedeng kiai, gedeng jenengan. Wong niku mek kiai liya nggih seneng. Lho kudu jeneng lho ning. Lho kula niku selawase anake kiai, turunane kiai, kula ya ora rasane dadi kiai, dadi harus dibedakan. Mulane misale kula PKB kok jamu P3, wong ora anut kiai, sampun anut kiai, cuma kiai kula PKB. Nang sing kiai PKB ngamuk, wong ora anut kiai kualat, kula pun anut kiai, tapi kiai kula P3. Paham? Nak ngono ora kok ora anut kiai, ora anut jenengan, paham ya? Paham ya? Problem di mana? Jadi kita ini harus jelas. Wong sing gedeng kita ora iso barani gedeng ya. Karena kadang tidak mengkiaikan kita tapi mengkiaikan kiai lain. Jadi saya lagi nak juga partai Islam. Wong ora anut kiai kuala. Maksudnya ya partainya dekne, misalnya PKB, P3 apa? Jadi Allah memimpin, alhamdulillah kalau urip-urip gak anut kiai. Lah partai mau apa? Tepaan kiai kula PDI. Yo anut kiai, tapi kiai itu apa? Ya kan tidak masalah. Artinya sekarang tidak bisa ada jaminan sing gedeng kiai, gedeng Islam. Paham ya? Sing seneng kiai, seneng Islam ra iso. Wong kadang kiai iku tambal butuh ben partene sawangane religius nglibatno kiai. Iku ora perkara Islam iku. Nggo tambal tuh. Jadi sekarang itu tidak bisa ada ukuran. Begitu juga menyangkut negara. Buatan ini kalau pelajari betul ya masalah ini. Kalau bertanggung jawab di depan Allah.
Kulo nu nate istikharah masalah Tuhan, masalah nation, masalah Tuhan negara. Dulu, kulo sering kulo nate diskusi kalian tokoh-tokoh perjuangan Palestina. Kulo nate tanglet. Dulu itu ketika Nabi Muhammad, orang kan dibedakan dengan iman dan kafir. Iman dan apa? Kafir. Karena belum ada sistem nation, sistem negara. Nah sekarang kalau ada masalah, di mana hukum agama itu di bawah hukum negara, itu gimana? Misalnya Indonesia diserang Arab Saudi. Kowe mani podo Islami rawani Arab Saudi nyerang Indonesia, wajib perang apa betul? Sekarang hukum agama itu kalah dengan hukum negara. Kamu sebagai Muslim, tentara Amerika ditugaskan invasi Irak. Kamu sebagai orang Irak beragama Kristen melawan tentara Amerika yang kebetulan beragama Muslim. Kamu kelompok Densus 88 Muslim mateni wong Islam. Atau sebaliknya, kamu adalah teroris yang Kristen karena kebetulan berkoalisi dengan teroris Muslim atas satu hal. Musuh Densus apa? 88. Karena sekarang masalahnya kompleks. Ekstremis di Irlandia itu Kristen sering kerjasama dengan ekstremis Muslim. Karena sama-sama punya kepentingan ganggu stabilitas. Teroris yang di WTC itu khususnya di Jerman. Sebab itu sekarang tidak ada jaminan gimana juga. Sekarang Arab Palestina yang Kristen banyak dan mereka perang melawan Israel. Kadang orang Israel sendiri sudah beragama apa? Islam. Indonesia hati sehat. Gelala pas perang di kok musuhnya Belanda, Portugal, gelala kafir terus. Coba kalau Anda orang India ngelawan Pakistan zaman Abdul Ala Al-Maududi, zaman Muhammad Iqbal. Orang India yang pro-sekularisme tidak masalah menjadi tiga agama mayoritas di India. Islam ekstremis ingin negara Islam sehingga memecahkan diri jadi Pakistan. Setelah jadi Pakistan sekarang ada masalah lagi. Ada yang pro Amerika, anti Amerika, yang satu pro Taliban, Pakistan dekat pro Bolone Moro, Bolone grupe dulu, soal golongannya Moro, golongannya sebutin Patani dan sebagainya. Itu tok pro sekularisme, perang meneh. Tidak ada selesai. Paham ya? Karena sekarang ada batas negara, batas komunitas, batas organisasi, macam-macam. Mulane kula saniki paham kenapa Quran niku kok khusus Nabi Muhammad sering kan. Nek sing gendeng kowe mas tetep kafir. Binasani akal wal abtar sing gendeng kowe mesti elek. Tapi enggak bisa kamu katakan nak segedeng ulama mesti elek, ora mesti gedeng jenengan, mboten gedeng ulama kowe eling-eling. Oke. Lho kula kiai lho ngomongnya tenan adil, saya juga kiai kula ora tani gedeng wong. Kula ngerti lapori tiyang Gus yang niku gedeng jenengan wong kok gedeng wong ora gedeng wong alim, gedeng aku. Kudu jelas. Karena kita sebagai makhluk hidup bertetangga tentu punya masalah sosial. Jadi urusan dagang, jadi urusan tahta, jadi urusan wanita, jadi wong muda di masalah apa? Masalah. Lalu kalau kepengen, kalau kadang dia percaya teori-teori nopo, kados teori-teori pakar-pakar tani juga. Di Mesir itu dikembangkan Islam plural. Itu maksudnya itu supaya orang itu kembali ke posisi sosial saja, bukan kembali ke agama. Agama ditempatkan sebagai masalah pribadi itu sebetulnya bukan urusan negara dan masyarakat. Tapi individu menghadapi interaksi sosial itu biar tidak semuanya berbau nopo agama. Lah nek ngono wong gak kafir kabeh, misale kowe kiai lunak-lunak penggawamu jamaah. Seneng rondo ayu ora gelem mergo nganggur. Oh murtad wong ora gelem dirabi kiai. Ya ndak bisa, wong ora seneng kowe perkarane kowe nganggur. Oh marane murtad itu dilamar kiai juga gelem. Ndak bisa. Dia dengan prestasi jamaah itu tidak tertarik. Dia tertarik prestasi PNS, direktur BUMN. Jamaah itu juga prestasi ngelamar wong. Paham ya? Itu kan bodoh. Kalau rasanya jadi kiai. Saya tuh merevisi tradisi kiai yang dulu misalnya ngelamar orang ini santri saya. Kalau betul wani ngelamar terus. Gak kalau orang wong gak. Gus kalau bela mantu santri, anak kulo kuliah ben mampu Islam. Ya saya kalau lagi anak. Ya siapa ya santriku ya Islam. Tapi kita tidak bisa menjual kesantrian, kekiainan dalam konteks dunia.
Memang nanya masalah-masalah kan. Itu yang dipecahkan di Mesir di Indonesia. Tapi masalah ini tidak bisa tuntas di Afghanistan. Bagi ulama-ulama Afghanistan, orang berkawan Amerika itu sudah kafir. Mergo dalile wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Berkoalisi dengan kafir berarti menjadi kafir. Ya gitu saja cara berpikir itu di Afghanistan, di Irak orang sekarang berpikir begitu. Lah Indonesia ini boten. Mergo ulama itu kang modifikasi. Ulama Indonesia itu mau modifikasi. Sing mujahadah ya wong iku sing nekani konser Dewi Persik ya wong. Saiki mimpin mujahadah secara kampanye partai ya jejer arti. Dadi cara malaikat ngitung ulama Indonesia pusing. Malaikat itu nak tugas di Afghanistan jelas mana putih mana hitam. Tugas Indonesia apa? Pusing. Loh, umroh tak gitu. Nak mau Afghanistan umroh orang soleh Indonesia umroh artis kiai malah ra kelar umroh. Lho tekan kelar umroh kok paket partai. Bingung, malaikat tulis teng Indonesia apa? Bingung. Engko sing tukang sedekah wong sing deposito bank, sisi sana duit riba. Sing anti riba ora tau kelar sedekah. Iya. Makanya di Indonesia sudah begitu. Wong wali nek kali Joko, sudah. Umumnya uang sampai kita ikut sunat dari Joko mah sampai nani reng terus. Ya repot. Ngomong itu pun tebak-tebakannya pun repot. Sampai orang Islam nak kesunatan kok habis apa? Kali Joko kok bisa apa? Ya repot. Tapi itu hikmahnya besar. Indonesia adalah agak satu-satunya komunitas Muslim yang tidak punya masalah ideologi. Kalau Islam itu pokoknya tidak tok itu. Wong sing ra salat ning Yogyakarta Islam kejawen ya tetap Islam itu keyakinan ulama Indonesia. Artis blotter ya diyakini tetap napa? Islam. Lho pas jilbaban roman selera jaga pelatihan Islam gitu biasa mawon. Pas blotter pas jilbaban itu delok jilbab. Bukan ada masalah. Kalau di luar negeri itu jaga penghinaan. Orang biasa blotter, kalau jilbaban jaga penghinaan. Nah, juga sebaliknya. Di Indonesia ada masalah. Jadi tingkat apa ya? Tingkat kengawuran atau kefleksibelan. Itu bisa arane ngawur atau fleksibel atau apa terserah. Tapi memang nggak bisa di Indonesia itu nggak bisa dikualifikasi. Jadi iki kategori apa? Indonesia, negara begitu itu Indonesia sama India. India yang masih India sekarang. Ya kata film-film India, ada yang gelem, jilbaban yang gelem, tapi tetap perlu kita prakosing. Wong jilbaban, tapi perlu kita. Yo mau takbir. Islam India itu begitu, kayak di Indonesia. Mereka juga Islam Indonesia, gawanan India, podo ini, betul ini kalau cerita. Makanya sekarang masalah jihad dalam konteks naisem itu tidak bisa. Coba sekarang saya tanya, andikan Indonesia itu diserang oleh Arab Saudi, hukumnya jihad wajib tidak? Dan itu dialami oleh negara-negara kayak kasus dulu, Muawiyah diserang Ali diserang Muawiyah. Timur Leste dulu zaman Ibnu Khaldun. Seperti dulu Arya Penangsang, Edi Wijoyo, Sabto Widoyo, terus. Karena ngitungnya itu ya Jipang Panolan musuhan sama pemerintahan Surakarta. Paham ya? Kalau fikih dulu itu kan pakai terminologi kafir musuh muslim, tapi sekarang itu dibatasi hukum negara. Sekarang misalnya kamu itu sebagai warga Amerika muslim, seperti yang terjadi pada tentara Amerika muslim, untuk tugas invasi Irak yang muslim. Kamu sebagai tentara muslim atas nama negara tugas di Dom Aceh. Kalau keluarga dia itu sering ditamoni tentara zaman bapak. Nangis tentara. Saya ini tentara muslim, untuk tugas negara membasmi Aceh zaman Dom daerah operasi. Kayak apa tersiksanya sebagai psikologi muslim? Kalau menangi murid-murid Ki Mahfuz Lerbo. Niku muridnya kata yang pernah Pak D taklek jalan dulu.
Itu dulu ketika Kartosuwiryo itu dianggap buhot oleh fatwa NU. Itu kan halal diperang. Hizbullah sebagai anaknya NU bela negara nganggep buhot. Ini ku murid Kiai Maksud cerita belum pernah Pak Dewi. Ya Allah gak oleh ku nangis. Bareng tak serang ning alas lu pas do yakinan. Piye? Kowe tugas negara nembaki wong sing sedang ya. Tentara yang tuan Bapak juga saya ini muslim. Tugas negara basmi pemberontak di Aceh yang kadang ya pas sholat. Tapi Gam juga alami yang sama. Mereka atas nama instruksi harus menyerang tentara yang kadang juga sedang pas sholat. Tentara yang namanya makanya yang terjadi apa itu tadi? Tentara muslim atas nama negara penyerang Timur Leste semangat mereka kafir. Orang dia bukan psikolog, podo tentara sing asli Medan yang Kristen, yang punya sejarah dendam Aceh ya semangat. Makanya negara itu paling takut ngutak-ngutik sara. Orang dari SBY dan Gusdur kalau ngomong sara do pelo, mereka ruwet. Termasuk tadi ini kalau katut pelo. Orang-orang pelo nak ngomong jelas. Mereka ya mau takut. Bagaimana menurut Anda tentang agama? Ya kita sepakat agama didudukkan di atas segalanya. Bentuk itu ya jelas. Pokoknya nak debat presiden. Bagaimana Anda mensikapi antara perbedaan agama dan negara? Agama adalah kita letakkan posisinya tertinggi, teratas. Maksudnya dia ya jelas. Pokoknya tiap pejabat mengakui posisi agama di atas segala. Di atas segalanya dia ya jelas. Pokoknya ngomong-ngomong orang karena rumput. Kami kalau balik malih biar sampai tidak salah paham. Makanya saya itu setuju nih, sangat-sangat setuju. Saya itu terima kasih sama pembawa Islam di Indonesia. Delalah Wali Songo yang dikembangkan itu dunia sufi. Jadi fikih diajar tentang pondok-pondok itu nembe. Dulu Wali Songo itu hanya mengajarkan pasal setiap personal dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang dilatih hubungannya dengan manusia. Jika mereka gak bakat hukum bernegara itu kayak apa, hukum interaksi dengan non-muslim kayak. Akhirnya tidak punya masalah ideologi yang seruwet kayak di negara-negara Timur Tengah. Kalau di Timur Tengah ruwet. Sampai dulu Irak ruwet. Zaman Saddam, Kurdi, Syiah dibuantai. Jadi pemerintahan Syiah, Saddam diganti. Gue begitu terus. Nah Indonesia bukan masalah ngoten. Sing ora salat wae sufi. Yaiku aliran manunggal kawula ing sing ra salat tawakal. Indonesia ku seni. Wong sing ra salat, tawakale kuwate ra karu. Piye tak Indonesia pokoke pengamat lho Indonesia pusing. Wong ra salat kok muni sithik kersane Allah. Ora salat. Jadi sing wali sapa iki diajar tasawuf. Ya tepat-tepat kadang wong abangan lain arep guru napa? Wis ngono ning pewayangan sunan-sunan sing syariat digambar amen keok sampai sing jadab-jadab. Ke Sunan Kudus dianggap amen kalah terus sampai sejam. Ayo menantang dukungan Sunan Kudus kalah sampai tumbak napa? Kiblat. Jadi iku bukti syariat kalah mbek klene. Lah karo-karuan. Ya dadine ngeten iki. Tapi itu bagus menurut saya. Artinya karena tidak ada formalisasi syariat, tidak ada kudeta, tidak ada berdarah-darah. Buat ini pulau cerita, ben sampean bisa bernegara secara baik. Terus ketika era Basim Asy'ari dia kerso derek Maksumi. Terus Gus Wahid ingin bernegara yang damel partai. Rupanya NU hanya ormas dipartaikan. Era Gus Dur difiktokkan. Era Muhammad dipecah. Semua hasil itu yang penting bernegara. Orang mau berorganisasi artinya bernegara tanpa berdarah. Dan menurut saya itu bagus. Semua bentuk istihad yang tidak berdarah-darah itu bagus. Bagaimanapun kaidah kita adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Semua bentuk aktivitas istihad apa saja yang bisa menghentikan darah seorang muslim adalah baik. Karena apa? Kita saat beda hanya disalurkan lewat partai politik. Coba kalau kita beda kayak di Timur Tengah, disalurkan lewat bom bunuh diri, lewat saling bantai, kayak apa gitu? Paham ya? Kita enggak, kalau beda disalurkan lewat partai politik.
lewat PKNU, engko didiskualifikasi mel partai liyane. Pokoke boleh terus penting ora per. Lho boten ini cerita kula. Kula yakin bahwa istihad ulama-ulama Indonesia itu benar. Karena paling tidak ada mafsadah terbesar yaitu pembunuhan yang dihindari, yaitu lewat seni beristihad. Ikut afiliasi ke partai tertentu. Jika cara bernegara kita adalah berpartai, bukan teruslah pakai bom nopo bunuh diri. Coba kalau sampai kayak di Mesir, Ikhwanul Muslimin sidik-sidik bunuh. Ketika negara bisa menangkap sekali bersayap kutub digantung, melahirkan dendam sampai sekarang. Enggak nanti di Irak ada Muqtada Asadar dan itu gimana? Di Moro dulu ada Nur Miswari, di Thailand ada Patani, nanti di Malaysia ada Johor sama mana itu Kelantan. Jadi ya, itu kan tidak ada selesai. Kalau Indonesia kan betul. Sing sekuler kayak partai DW, sing Islam kayak partai DW, sing spesifik ahli sunnah juga partai DW. Hanya seni cara berbeda itu masih dalam koridor bernegara. Sehingga itu sesuai kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalil. Paling tidak kita masih pakai kaidah la darara wala dirar. Janganlah melukai, terutama sampai qatl, sampai membunuh. Lalu kalau senang deh kalau fatwa ulama, fatwa MUI, fatwa negara sama-sama anti ekstremis kalau senang. Boleh beda disalurkan lewat seni berpartai. Ini gue tukang bodoni lah, penting orang saling bunuh. Bodoni orang biasa, penting orang partai biasa bodoni yang pasar. Jangan kira yang tidak berpartai terus tukang bodoni. Cuma bodoni ini gak lewat partai, buat dagangan, buat apa gitu. Ojo terus kok cuci, paham? Dia kan sama, kalau potensi bodoni kan tidak hanya orang partai. Kita mungkin sering bodoni, tapi saat berdagang. Paham? Kalau baleni malik ya. Jadi sekarang masalah ngecap kafir mukmin itu sekarang diambil alih hukum naik negara. Dan itu repot. Makanya sing apik ora usah ngukumi. Kalau ada fatwa niku saking ulama-ulama Timur Tengah sing berpikiran jernih. Wa anta redaksinya gini. Kamu tidak akan dihisab Tuhan jika mulai bayi sampai mati tidak pernah menentukan hukum. Sementara kamu akan dihisab Tuhan saat menghukumi orang kafir, sementara hakikatnya dia adalah mukmin. Di kamarnya ten, saurip-uripku ora tahu darani bos iku kafir. Iku ora ono hisab. Sementing aku ora darani mukmin. Kamarnya ten der. Kowe meneng ora ono hisab. Sementara nak kowe darani wong mukmin sebagai kafir, nak iku mukmin tenan ono hisab. Sementara ekstremis orang paling menuduh anggap wong mukmin ku kafir karena cara ekstremis bekerja sama dengan orang kafir harus dihukumi kafir. Ekstremis nganggo dalil apa wa may yatawallahu minkum fa innahu napa minkum. Cara wong kuno mantasab bahabi kaumin bahwa napa min. Jadi wonten fatwa kowe sak urip-urip tidak menvonis seseorang itu tidak punya akibat apa. Ini pulau setuju. Perkara Indonesia itu repot. Misalnya di Jakarta, artis-artis kalau diwawancarai, kenapa kamu tidak pakai jilbab pada muslim? Saya kalau pakai jilbab itu berat, tapi saya muslim yang taat. Jadi ragilum jilbaban, blogger, jadi muslim yang taat. Alasannya saya sholat 5 waktu dan umroh. Jadi jilbaban rakelar umroh. Umroh perilaku Islami. Nyatanya di jilbaban dora umroh. Tapi blogger gak Islami. Emang yo pikirannya dari dia tak kok ono santani dhewe-dhewe ngono Pak. Ya ya dhewe sak kakak-kakak dari ono santane lho. Mulai malaikat yang tugas Indonesia super capek karena klasifikasinya ada jelas. Mumpun keselepok. Ono jilbaban pergi kira karuan, ono wong blogger malah donatur. Paham nggih? Ono sing hafid diamali, sing blogger tukang amal ora lara. Dadi donatur blogger sing didonatori para hafid, para kiai ora lara. Lho nggih itu nyata, donatur rata-rata orang Jakarta dan sebagian besar artis. Sing didonatori wong sing soleh-soleh rumah-rumah ning masjid. Ya malaikat oleh nulis piye? Jadi betul, malaikat yang Indonesia sekarang jadi betul. Nggak
kula mboten jare, kula peneliti, dadi roh tenang. Roh tenang, kula mboten jare. Ya mungkin ora hukume wonten mawon menengah. Lah iku ora ngukumi, iku ora apa-apa ora ono hisabe. Timbang ngukumi kli. Timbang ngukumi napa? Mulane terminologi atau istilah munafik teng surat niki jangan dipukul rata. Kayo Kanjeng Nabi Muhammad. Soal ana hukum qiyas ulama warasatul anbiya hukum qiyas tapi nak tetap maksudnya Rasul. Sing gedeng Rasul mesti munafik, sing seneng apik. Tapi nek sing gedeng kowe ora mesti gedeng kiai, gedeng kowe, gedeng jenengan. Kowe eling-eling. Wong ora seneng kiai, boten ora seneng kiai, boten seneng jeneng. Ya tunggale ngeten kok misale sampean gedeng cawe itu. Mergo sombong. Wong ora seneng lanang ora seneng wedok, ora seneng kowe, wedok dia ya seneng. Kudu dibedakno. Wong kumi ngene ora iso. Paham iki? Ini penting kalau aturakan karena sekarang di Afghanistan, di Pakistan itu sedang gemuruh karena cara berpikir di sana begitu. Orang tidak pro Taliban dianggap sekuler, kalau sekuler Amerika. Ya begitu cara berpikir begitu. Makanya menumpas ekstremis di Afghanistan susahnya bukan main. Karena cara berpikir begitu. Kalau dulu Indonesia enggak, ketika Kartosuwiryo bikin Darul Islam di ITI, NU berani fatwa kalau itu bukan. Padahal sejudes dengan Kalau sore tangga pulau, ini ada yang rembang, yang sulang. Sing fatwa itu tangga nih, kalau nggak bagi diri, bapak Mustafa Bisri. Jadi tonggo Mas Mani nopo, jadi sederhana. Tonggo Mas Mani nopo, tonggo. Sulang itu kidul rembang. Jadi Bisri mangkon yang tengah kota Mas Mani tonggo. Hubung nasional, gede gak karu. Kalau saya bertakwa itu yang ini. Cara jenengan Islam sekuler sepundi masalah jin jaringan Islam liberal cara jenengan kafir napa murtad kula sering takon kowe pilihan kafir be murtad kurang sitok pilihane kafir murtad Islam mukmin lha takane kafir napa murtad ya jawab kowe ngawuran jawab di penjara kata jawab ada jenengan setuju gak betul bunuh diri. Enggak aku setuju, aku dhewe ra wani bunuh diri. Muni ora setuju ya wis meneng. Orang muni ra apa-apa ya ribet ra karo. Aku muni ra, aku pengeran seneng. Mergo ciri utama manusa iku ora pati roh. Timbang aku muni roh dibule keliru. Paham kok balen male. Aku jawab ra roh pengeran seneng. Mergo ciri utama manusa ora pati roh. Timbang jawab roh tapi dibule keliru. Sekarang itu banyak pertanyaan tentang Islam liberal, Islam kultural, terus ada Islam ekstremis, ada Islam pro negara, pro apa. Bukan Islam wartawan, sama takut-takut wow. Ini kalau setuju balik yang hadis bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Mulane hadis niku apal, sing jenenge Islam ku apa? Islam model zakat, ngakoni salat, ngakoni zakat kuwi. Sampai nggak usah mikir detail. Iku mau syahadat tapi blondor. Iku kiai tapi medit. Iku kiai tapi rawani perang. Lah iku nggak usah begitu. Pokoknya anggar wong yakini sholat wajib. Ya kan itu sudah itu Islam. Bunyal Islam napa? Salahnya sendiri kamu menambah unsur-unsur sosial di dalam Islam. Misalnya terorisme atau ekstremisme itu kan lahir dari hukum sosial. Kekecewaan karena ketidakadilan melahirkan ekstremis itu kelahiran dari kekecewaan. Buktinya sekarang di Timika, di Timur orang mesti kecewa karena yang punya privat mereka kok yang menikmati orang Jakarta. Akhirnya banyak teroris yang menembak pegawai-pegawai privat. Di Irlandia teroris bukan Muslim, Irak itu bukan Muslim. Paham? Jadi teroris itu sudah identik dengan Muslim. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Lo teroris tarifnya itu orang yang mengancam keselamatan orang lain jenenge teroris. Buktinya banyak wanita cantik jadi pateni itu yang mateni yo teroris karena mantan pacar kecewa. Lo tarif teroris itu apa sih? Orang yang intimidasi, menakut-nakuti orang karena kecewa pacaran juga jadi teroris. Kecewa karena adu warisan keluarga juga jadi nopo? Teroris. Antar geng mafia juga jadi nopo? Teroris.
Kan di orang Islam udah bodoh. Ketika terminologi teroris hanya pada Nurdin kita terjebak. Mulai nak bintu teman-teman gitu. Masalah tobat gitu. Jadi bintu aja nopo. Jadi masalah terorisme itu bukan akarnya di Islam. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Terorisme. Mantan kecewa, mantan pacar kecewa bunuh. Mantan antar berjahat, pembagiannya keliru juga membunuh. Antar geng juga apa? Orang privat timika kecewa juga paham ya? Dengan demikian terorisme itu bukan unsur Islam tapi unsur karena apa? Kekecewaan. Biar jelas masalahnya. Paham ya? Jadi kalau nyuwun sangat ya. Jadi kalau kami balik ke teori ilmiah ya, katenggene Quran itu memang rujuknya hanya Nabi Muhammad. Soal ada kias hukum analogi memasukkan ulama itu hanya hukum apa? Kias. Karena memang sekarang ulama posisinya warasatul anbiya. Tapi marisi dakwah itu orang marisi maksume, paham ya? Marisi dakwah itu, iku dakwah setengah hati, sepenuh hati, yang dakwah Nabi kowe ora banding. Tapi boten ngarah marisi maksume Rasul. Paham eling-eling. Namung marisi dakwah, boten marisi sifat napa? Maksum. Mohon terus. Lau ya jidu namal jaan. Umpama padha metuki sapa munafik maljaan ing nggon mirip. Yal jauh kang iso padha delik sapa munafik ilahi maring malja au magharatin utawa metuki ing pira-pira guwa sing jero gunung jenenge magharat. Saro dibatekse pira-pira guwa sing gunung niku nak basa Arabe magharat. Nak mudakholan guwa sing tenggene tanah datar au mudakholan utawa nggon nggih persembunyian. Nggih, padha nggih manane nggih gua. Mau dian ning tempat ya 10 nakang iso padha mancing sapa munafik ku ing maut. Lawal law yektine padha mengo sapa munafikin ilahi to menuju sapa munafikin ilahi maring maut. Wa hum alaihi ta munafikin yasmafuna iku padha kesusu ta padha tergesa-gesa sapa munafikin. Ya teruna tergesa-gesa sapa munafikun fituhuli ing dalem masuk ning ngene mutakolan. Wal insiraku lan ya sial insirafi lan napa mengo agung sing sira kabeh isroan kelawan cepet-cepet layar dulu kang iso ora balekno ku ing insirafu se napa perkara kuwi kal farasika dene jaran aljamuhi ingkang medal wa min gumlan setengah saking munafikin man ute wong yang juga kang nyek sapa man ka ing sira yu ibuka atau ya ibuka ingkang nyepelekno atau ingkang menghujat sapa man ka ing sira sedekah ing dalam masalah sedekah etikos sedekah sing dalam bagi sedekah faino utu mongko lamun den paringi sapa munafikin min hasange sedekah robi mongko padha rido sapa munafikin wa ilam yutaulan nalikane ora den paringi sapa munafikin min hasange sedekah ida nalikane te munafikin ya sotuna iku padha gedeng sapa munafikin. Walau anagum mau sak temne munafikin rodu iku padha puas sapa munafikin mak ing apa wae ata ingkang paring gum munafikin sapa Allah wa rasulullah minal gona ini sing pira-pira gona wan piha. Lan padane gonae wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin hasbuna wa te kecukupan kita kafina te kecukupan kita apa. Sautina bakal paring nang kita sapa apa mesti sing anugerah Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Min goni matin sing goni mak ukra ingkang liya. Matekse perkara yaksina kang nyukup pemana ing kita. Inna ila wahi rohibun. Inna tak tenai kita ila wahi maring Allah rohibun lagi seneng kabeh. Ayuh nina yang kau nyemukini sopawan lagi. Wajah pulau tejabil lalu lakana peran lagu nyektini ala pori itu peran PAP lagu menteri munafikin. Ini cuma terang masalah boten tegang. Ini rumah tenang ini masalah boten tegang ini penting deh. Masalah sudah kok. Kalau ceritani kronologi ini masalah tegang. Wa minhum mayalmi juga bersedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Kalau zaman munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Sedekah. Kalau tak cerita, kalau sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling aneh. Nggih, ngelola manusia pancen paling aneh. Kowe nek ana wong melarat mbok kei terus mari manja, mari ngelaman. Gak boga keliru, wong melarat ora ana kok. Itu kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adatnya. Misalnya kalau dituani Mustafa, sauri kuripe saya ini ngaji kulo. Padahal ora tau tak cek duit ngaji terus.
Terus wonten santri anyar lagi rong-dino ngaji tak kakek dhuwit. Lah mesti sahabat kan protes, lho padha-padha ngekeki dhuwit ane santri sing kawak iku ngaji lagi rong-dino kok dikeki napa? Lah Nabi dia Mbak sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontroversial? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah. Bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan kasih baik? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu yang disebut mu'allafati napa qulub. Wong ngene iki senenge kiai perkara dikei jajan dikei dhuwit. Nah ora ya rapati sementara sing koyo musuh waru ben ora dikei apa-apa wis seneng wani mati. Ya ben wis kadung ikhlas terusno ae ora arep-arep. Engko malah ikhlase batal, paham? Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, saurip-uripe teng Mekah. 13 tahun sausé teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan, presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha fatih napa? Mekah jenenge Abi Sufyan. Barang tong Madinah harta melimpah dari woni mana ana penduduk Mekah nabinya ke itu wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat Ansor cek wedhus turu sita ora dikai. Lho niki kisah nyata sampean delok teng riwayat Ahmad. Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom gluneng. Jenenge wong yo mihak asal usule. Maksudnya wong yo kanjeng Nabi. Padahal ketika ada sahabat Ansor, wasuyu funatak turu ming dimajim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino sampai Nabi dimanja kayak begitu. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya Mbak Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk kados Abu Bakar Umar. Karena sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Mas. Lalu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Kulo tiru. Nabi pinter oleh ngandani. Apa betul? Kalian ngomong demikian, iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah jenengan kasih apa-apa. Sementara mereka yang baru Islam jenengan kasih banyak. Mereka ngomong Mekah itu sausé Islam orang Madinah. Jaluk upeti be Nabi. Mereka dianggap sana. Abi Sufyan pernah pakde balik. Mereka dianggap apa? Nabi oleh pidato yang terkenal itu hafal. Saya persisnya. Amatardona ayarji annas bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong-wong suwarene iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwarene kepentuk dunya tak kaya wedhus tak kaya unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa unta. Aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasul. Aku iso ansor do nangis rodina ya Allah rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Madinah. Nabi tiyang Mekah disarekno teng Madinah. Mergo wong Mekah rono ora goleki nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Madinah mau entuk Rasulullah, akhirnya nabi disarekno. Akhirnya wong Madinah wong Ansor kula rido sak urip-uripe mboten jenengan sukani napa-napa. Tapi malah entuk ibadate sinten Rasulullah. Ini wa amatardona ayarji annas bisa diwal ba'ir wa tarjiuna antum bil. Lan kula dadi kiai, baik kula sing seneng ngaji ngene. Kula kan ramah teman-teman mau senenge pas ngaji ben ngaji. Ora usah seneng kula perkara tak sugoi kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji kok saiki medun pakat mau trimo seneng teh. Malah turun tang. Lan kula paling ra seneng ditamoni tiyang sing seneng kula ngaji mboten seneng. Wong biasane senenge perkara ngaji, malah saiki seneng perkara mangan. Ini medun apa? Pangan. Medun apa? Pangan. Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh ngeten ya. Kiai-kiai yang dulu kita khidmati, apa lunga ora di duwe, apa tuku susu anak ora di duwe. Iku nek wis tuwa ora do sugih blegedu. Paham ya? Nek wis sugih blegedu level Jakarta duwe mitra.
Gue kelasnya mangane kongkoi-kongkoi ning restoran. Lah sing derekno tetep kere. Iku nak mbok latih ro duwe, malah latihan ora ikhlas. Lan ikhlas rasa batal, paham? Ikhlas rasa nopo? Paling ngeri kalau ikhlas batal tuh ngeri. Lalu kaji Nabi gak datang ngoten. Sahabat-sahabat yang punya reputasi ikhlas, kayak Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, mboten dikasih paham. Tapi orang-orang Mekah sing Islame anyar dikasih banyak. Itu tes-tesane amatardo nak yarji annasu bis sati wal bair wa tarjuna antum napa virus. Akhir orang-orang soleh kados Ansor Muhajirin untuk Kanjeng Nabi. Gini ku Kanjeng Nabi akhirnya disayakno teng pundi? Medina. Wong Mekah tetep entuk dunya nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilah. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk on. Pak, jadi aja kaget ada wedhik yo aja kaget. Iku mono turunane wong-wong sing sawise Islam njaluk wedhus ben apa? Sementara Madinah mboten. Sampe tak critani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Madinah. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Madinah. Umar urip teng Madinah. Tidak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama katut-katut. Bukan ada ulama yang urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Madinah. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah niku mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar ning Mekah. Ojo kaget nek Mekah ra tradisi keulamaan. Kok mulai dhisik sangka Rasulullah sampai sahabat ora tahu nek seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kados Imam Malik niku mboten purun teng Mekah. Nganti kabudut teng pundi? Medina. Imam Bukhari niku wonten Masjid Bukhari ya teng pinggire Masjid Nabawi. Uripe ya teng pundi? Madinah. Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus. Sampai sak mangke. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulama. Jadi ulama nak teng Mekah pendak haji mau, berarti niku doang teng Madinah. Dene iki cerita nyata. Jadi sampeyan ojo kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dhewe kados Jamaah Tabligh. Neng Indonesia di tradisi dhewe kowe NU Muhammad dia. Jadi Islam sak donya aku yakin Mekah ku ini. Tapi ikhwale ibadah bali lo kabeh. Ora ana sing anut standar Mekah. Ulama sak donya bali lo kabeh, boten sithik kabeh bali lo. NU bali lo urusan kunut, wis roh Mekah ra kunut tetep ae ku. Muhammadiyah bali lo perkara tarawih, wis ngerti disuting 20 rakaat tetep ae bali lo walon. Jadi NU bali lo kunut, Muhammadiyah bali lo tarawih. Lho niki tenan. Kenapa kok wani bali lo? Mergo tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah apa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu kalau nggak ada sanad, dulu saya Mahfud Atur Musi orang termasang alim, saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten, terus sinten saya Mbak Khalil Bangkalan itu nggak ada yang terasan di Mekah, termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes, dan sampai ngerti. Karena apa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Mergo Rasulullah 13 tahun di Mekah gak sukses, gagal, amen diteror terus. Ning Madinah sukses, bareng sukses ora balik teng pundi? Mekah. Mulane bareng Kanjeng Nabi badhe Fatih Mekah ini ben sampean ngerti ya, badhe Fatih Mekah Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat daleme Nabi. Nabi daleme sekitar asli sofa. Nabi gitu asik badhe Fatih Mekah. Asike Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora disililingi berhala. Nggih, mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing dhewe Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat hurafatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bercengkrama, ketemu kanca-kancane pernah misanan kados putrine sinten? Abi Sufyan, ketemu Abi Sufyan, tak terus Islam mendadak terus. Mulane Fatih Mekah mandat kala darah Abi Sufyan bahwa napa? Amin, dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentarnya mirip.
Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti kontuk. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa konsisten. Lho kiai itu dianggap pejabat, iki mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstituen. Lho bareng diwongno pejabat nak jagoan pejabat asing mek santri saiki ora asik. Iku jenenge kacang lali napa? Kowe dianggap wong mergo kiai, dianggap kiai mergo duwe santri. Jagoan santri ora asik ora entuk wong. Tapi kayak diwongno pejabat perkara santri. Perkara masuk-masuk ora jelas nih. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwih asik jagongan mek napa? Nang pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat. Padahal jagongan mek santri. Kenapa dong mulai? Samune telah. Tapi asal usulem iku habis atem, paham gitu, Pak? Mulane kula bae modern nang paling asik nek pas ngaji kan. Muga tak anggap ora kacang lali napa? Lha akhire kan Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamatukum. Akhire Nabi balik ke Madinah. Bareng badhe kondur ke Madinah Nabi meriang kudu gerah. Lha wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Nabi dawuh ya Allah, inni a'udzubika an amutasina. Ya Allah lindungi saya sampai mati teng Mekah. Aku kan dendame dong. Ya Allah sampai kalau mati teng Mekah. Mana kita cerita kok kena apa Gus Ba iku kok dingin-dingine mbek kaji ora rasa melok-melok bener Mas. Rasa melok apa? Nek seneng kaji nggih monggo urusan. Nek kula seneng kaji Nabi. Meriang. Akhirnya Nabi disebadari pangeran sempat sehat, akhirnya sakit langsung teng Medina sampai wafat. Sampai nopo? Wafat. Mulane terus terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Mulane dalam sejarah wong Mekah sing manen donyane Islam. Ke zaman Nabi badha pati Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lah wong kabeh iyane tok wis sugih pemenang Mekah ngono wae. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Pak. Kowe gedhe ngomong Mekah yo aja tapi seneng ora oleh. Wis pokoke biasa-biasa. Yo tenan kula lah sebagai orang yang sering baca sejarah wis dendam. Nggih napa? Dendam kok kempro aturan. Ngono sarate angel ra karuan PKJ. Yo masalah vaksin meningitis. Niku ora wis jelas ana unsur babi. Kamu ya memutusno ra wani tak kok Mekah. Lah Mekah wis biasa kerja sama Mbak Amerika. Jabe nek ndak apa-apa. Tegal suarane ada-ada muni apa? Lah nek muni ndak apa-apa ra usah muir ana ditelepon nek muni ndak. Parane ada-ada tetep muni ndak. Ndak apa. Ini ora kaget wong sejarah ya wis ngono. Masa ulama itu boten enten kerasan sing teng Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit ya, Habib alim saking Bogor sing alim ngurus uripe niku nggih uripe teng Medina. Ngantos sama. Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini ben sampean ngertos. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'ad niku era Umar ra kathah futuhat. Niki rungokno tenan. Era Umar kathah napa? Futuhat. Umar niku gawaipun futuhatipun ngantos Eropa Timur termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhirnya nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Medina iki sempat sakake mek sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Medina. Niku sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki Mbak Umar. Hei Abu Dzar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe dhisik-dhisike wong Mekah. Jawab Abu Dzar. Aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Islam. Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang ke Sasar, ke Selat Malaka, akhirnya ke Garok,
Sumatera Barat. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam teng Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali, paham ya? Termasuk Islam teng Barat. Lah ono meyakini ya dening Panjalu dari murid sinten Sayyidina Ali. Kula ora malah-malah sing niku sing Barat kula termasuk yang setuju. Nah, sampean malah setuju di sing temudi Panjalu urusane sampean. Aku pokoknya sing Sumatera Barat iki lho. Matane kita prakeh kula lah. Dadi lho boten iki kula tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal sinten Ibnu Khaldun, napa mukadimah sinten Ibnu Khaldun. Iku ketok barokah ngeten, barokah huruf Abu Dzar, huruf ulama-ulama. Boten bali teng Mekah, mergo paling banter nang Mekah ibadate ra mung to. Niku ketok barokahnya. Uni Soviet zaman Uni Soviet itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara Islam. Iku nunjukno Islam wis mendarah mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora terima oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negaranya hancur, langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat enggak gelem tawaf, paham ya. Saya gelem balik ning Mekah mau nikmati napa? Tawaf. Lan iki dadi wong Islam yo nak ben kaji yo pisan ae. Kowe nak tepak. Cara tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Kowe nak kowe bom bunuh diri ora do tawaf, ora do jihad. Paham ya? Wis mati. Lah kula termasuk ulama. Kula sering, kula boten sombong, kula sering ditawani kaji sing seneng kula diskusi. Gus kula kaji gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Atau bagaimana aku tak nggo tuku Quran tak kirimno ning timur-timur tanti tak kene mulang. Mungkin ini kula kaji, aku ora gelem ulama kok kaji. Itu ben ada panti juga gitu kaji ada apa ya wis. Ndak kalau saya nggih, umpama kula wonten tiyang sugih, ngekek dhuwit kula 30 juta, kan nggih kaji, ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti milih sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Orang Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho boten kuyon kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab napa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Ora ana Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kulo mboten gedeng kaji mboten, tapi padha-padha milih. Nggih kula kapan-kapan nggih kaji. Kulo nak cerita tentang santri-santri aku kaji kepeksa ditetir di dhuwit. Dadi yo kaji tapi kepek. Mergo nek di dhuwit diwajibno napa? Kaji. Kulo saiki utang jasa. Jadi barokah Islam teng Eropa Timur termasuk teng Uni Soviet. Niku barokah sahabat sing ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah mboten purun napa? Mekah. Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Bareng jadi Samarkandi dan ngelahirno ulama-ulama besar kados Imam Bukhari. Samarkandi ngelahirno Bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmara. Sunan akhirnya Asmara Kondi tenggene Tuban. Asmara Kondi kalian desane bapak kula namun 3 kilo. Bapak kula asli kawasan niku. Ngelahirno Sunan Ampel. Sunan Ampel ngelahirno Sunan Bonang. Barokah Islam ning Eropa Timur, barokah sahabat sing ora kepengin to. Wawaran provokator ora. Lho kula niku sing ngaji kula tenggene Bojonegoro wis biasa kelompok kabeh gitu ya. Nah kalau tiang-tiang sakjane Gus Bayu ngrugekno aku, tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Wong piye wae aku kabeh iya ya dagang. Apik ya kok jujur ya kowe kok apik waras ae ngene to. Lah kowe kok apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Ora usah kok ya oke itu baik. Kalau ada kabeh itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa?
Kulo bolak-balik matur tengah ngaji niki tempu ikuti kulo bolak-balik matur. Kulo niku sering kan lepas haji tangga kulo. Mun mulai nyai 2005 nganti sakniki tiap tahun kulo tukang lepas napa. Ya kulo nak pidato wis standar. Ya sing haji ini jenengan haji niku ibadah. Ibadah niku mboten haji mawon. Sampeyan melarat sabar nggih napa? Ibadah. Kulo kiai mulang nggih napa? Ibadah. Tiang sugih sing kelar kaji sedekah nggih. Mungkin ibadah haji ini bapak ini ditompo pangeran, kami mungkin ibadah jenengan yang di luar haji ditompo apa? Ini toko-toko seneng, tak kes bensin haji tidak ada gede. Dari bensin haji gak ada apa? Gede. Lupa. Saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Dari Nabi, inna bikuli tasbihatin sedekah. Maca tasbih ya ibadah, maca tahmid ya sedekah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Ojo pepe sing nyangoni kuwe sing ambek berangkat sampean ngelem. Wal hajjul mabrur ora salah jazaa'un apa? Lah nek masalah hajjul mabrur ora salah jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya kolal jannah padha luwe murah malah luwe napa? Loh, itu hadis BRI. Loh, kalau biasa loh ngomongin di depan jamaah haji. Sing haji kalau omongi, enak keramat kan yura gelos lah. Sing haji kalau omongi panjang wonten hadis ala abdul mabrur raisa lahu jazaa'un ilal jannah. Tapi ge wonten hadis mangkola la ilaha illallah ya dakolal jannah. Jadi kudu jelas. Paham ya? Lah wong larat sing mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah kabeh. Ya dakolal jannah. Padha. Lho soal aku duwe sampean mati, kula janji. Kula tetep mati. Tapi ora perlu mbok tangisi iki biasa mawon. Jadi kalau dia nak haji ke cerita, kula wingi berhubung teng pondok ibadah kula mulang. Saiki badhe kaji ibadah kula tawaf. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Saiki ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika yu alimul kitab napa? Wal hikmah. Lho kula niku takoki santri-santri kula teng Mekah. Niku kula tawaf dibaduri. Kula namung pisan to. Santri-santri kula Gus, mboten umrah malih ta tawaf malih. Campur ulang kok tawaf. Kula niku beto kitab Bukhari tenan iki. Akhirnya murid-murid Sayyid Muhammad tak kata ngriyen ngaji kula. Nggih pun Gus ngaji Bukhari mon bedene ngaji. Jadi kula jam 2 dalu ngaji Bukhari teng pinggir kata ngaji. Tapi iku rasane gitu karuan ngaji be ulama. Kulo itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur teng putih Eropa timur. Niku baru kaya sahabat sing boten enak awak balik teng Mekah. Mergo jare aku balik nang Mekah wis santai. Mergo Mekah wis Islam kabeh. Paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Lha iku baru kae termasuk tok Imam Bukhari tok Samarkandi bapak sinten Sunan do pindah ke Gujarat di India sesuai Temangsang tok Tuban terus lahir Sunan Bonang di murid Kalijogo Temangsang kok Yogyo Kejawen kok tuwe Joko Tingkir barang niku dadi sampean-sampean iki tapi ku baru kae sahabat sing mboten to paham ya. Bukti nyata ngoten nggih. Kalau tidak saking tuanya, enggak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara napa? Islam. Saking tuane sehingga Islam sudah mendarah napa men? Nah Islam anyaran ra mungkin duwe nyali nggih negara boten mungkin. Iya to nggih. Malah nek kula nyuwun nggih nek sing video iki nek haji monggo, tapi ora usah didramatisir. Kiai ini ora usah dalil berlebihan. Fadilah haji ngene-ngene dosa wae di sepuro dosa. Nah masalah dosa di sepuro hadis ora iku to. Wong sing lucu ya dosane di sepuro. Akeh riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora haji tok. Wah tak interupsi tenan ana kiai pidato nglepas haji berlebihan tak interupsi tenan. Nek ngen kula rawani tenan. Wah ngadepi kula rawani tenan. Wah mboten. Ben meriang to. Oh buat wani, orang yang wani tak jamin.
Nah, kiai sing kan lepas mboten wani. Ngono kula mesti mboten. Jenenge mongkus. Kula pidato nek gelem ra gelem pidato kuwi ngoten. Kita yo mboten kapok, nganti sakniki sik kula. Nggih, senengane kula. Ya mah kan kiai-kiai sing pinggir kula awas kena pidato ngelengkapi berlebihan. Coba ya, kita ini kok yang aktif. Dari awal haji kan nomor 5. Sing pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan sing nomor 1, nomor 2. Itu syahadat sampai lu nomor 1 loro ora tau mbok elem sundul langit, sing nomor 5 kok mbok elem sundul langit. Itu perkara order tapi. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas mene rak nomor 1 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso muncul. Sing ibadah nomor 5 kowe iso muncul. Gara-gara nopo? Gara-gara order apa? Kalau nak pidato kadang ya tak terus no. Namun haji, mudeng Ka'bah niku jenenge tawaf. Mengke tawaf nggih wiridane nggih labbaik Allahumma labbaik la syarika lana napa? Labbaik. Nggih sami kalian wiridane tiyang Islam sing boten keluarga la ilaha illallah la syarika. Nggih sami. Mengke teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami ta. Paham ya? Lho, sampean bedino. Kok nek gone raudhah kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampai yang kehilangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat wong Islam ditetir duit ra tau di duit. Iku ridho mek kodok dari pangeran luwe Lah wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah perasaan kok. Kula ngomong kelar haji itu tidak merasa lebih afdal ketimbang wong sing ditetir pangeran marat tapi tetap nopo sabar. Lho Abdul Qadir tokoh wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqir sabir afdal minal ghaniyyin syakir. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Kowe ditetir juga kelar kaji paling banter kehilangan 30 juta, sementara duit 100 juta. Coba kamu ditetir miskin. Ngadepi bendina ora diblonjo lawang dijedher bojo, wah repote gak karuan, napa? Repote gak karu. Lah kowe nak rido swarga. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki biasa. Jadi nak ngapa kaji kula sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding kaji. Wah, awake ana wong gitu. Nggih boten maksud kula ben adil. Sing kaji karuan wis ape entuk nikmat roh Ka'bah roh Raudhah. Kok tambah-tambah? Wong wis berlebihan over mesti apa? Sing sampe entuk nikmat ya keben ngape roh Ka'bah roh Raudhah. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kalau jeneng Allah. Kalau dipen nggih haji kapan-kapan. Tapi nggih biasa. Cara kan pamit biasa mawon. Alhamdulillah kalau badhe ibadah mulang saniki variasi ibadah napa. Sampeyan nak melarat ibadah sabar. Nanti juga degang Mas mau sing ilmu ya mulang. Kalau nak mulang ora tau. Itu yang dilupakan umat Islam. Piye wae pertama surat Quran turun, iku allamal insana napa? Mal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai akhirnya allamal insan napa mal. Dan Islam abadi sampai sekarang ora barokah kaji, barokah wong mulang. Lho nggih. Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu itu barokah wong mulang. Wong luwih ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo barokah wong mulang. Wah, kula niku kuat kaya apa yang mulang niku. Wong fanatik ya mulang. Yo kula teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Mboten wak malih Gus. Campur ulang ketok. Iya. Biar jelas maksudnya. Nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan jare terkenal ya muridé Sayyidina. Ali murid urusan mulang ta to. Mulang. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai ke undi-undi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa Mas? Masalah.
Mulane kanjeng Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, jutaan kali ora. Sandalan-dalan apa mu? Nabi haji namun pindah, tapi nak mulangi Nabi. Kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih, pukul ini yang dia. Aku alhamdulillah belum mengkaji tinggi itu. Aku malah mulang aku sana yang mulang. Kaji aku kayak, kue rafadilai haji wak baru kayak mau mulang. Saya kira orang awam roh nak haji orang fadilai. Roh hadis al hajil mabrur yang saya lagu jajah dilam. Iku senterang no topon. Senterang no wong mulang apa wong kaji? Wong nopo? Wong mulang. Mulane fadilai ulama dibanding liyane kok fadilai lintang ambek bumi. Mergo wong mulang krana tandinge. Mergo pertama sing awal Islam di mulang. Ya sing awal Islam napa? Sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur, ngantos ke India, ngantos ke Indonesia. Itu baru mulai mulang. Wong diajari tentang kalimat sodo, tentang cara wong Yogyo sekaten, sadaten. Itu baru kayak wong mulang apa? Saiki wong mulai lali. Mulane santri-santri sing ngaji kula wis muarep lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal liwa ani wala ayaw Islam sitok lah napa? Ulang. Berkemulang ini yang ngawal Islam itu mulang, bukan haji, napa? Mulang. Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat, niku dongane Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Yatlu alaihim itu maknane napa mulang. Ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Pertama kaji Nabi, jadi Nabi pertama ya kan mulang, ikra kan sinau. Engko nek sinau alamal insan napa? Malam napa? Ya, mulang. Saat ini kiai-kiai gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji untuk kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, bener. Berarti artinya gak mulang bener. Allah boten burung tenan. Ya, kalau kalian sebenarnya haji itu paling terpisah. Umpama ping pindho perkara baturi bojo anak kesasar wonten awon. Nah umroh macam riwayat-riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak tuh. Kue yang Mekah rong dino satu umroh kan 4. Kok nganti rong dino sediro sakit. Dan enggak mangger ning hutan marang Cirona buat sowak mupeng baru sopak buale meneh. Gudul meneh buale meneh. Gudul meneh. Mulai gudul jare disunatong liwat tope tok cara pegel. Jadi tahalule kok gorak karo. Nggih to, wa yusannu imrarul Musa ala rosi. Mergo rambute gak ono apa disunatan apa? Ngliwatno apa? Payah. Mau ngatur kula kita sak mangke kita nikmati Islam sakniki baru kaya sahabat. Sing boten purun langsung teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas dikan wasul teng pundi mok. Kuwi terus. Engko mereka tawaf wis tawaf cara haji sak urip pripene Mekah. Akhire baru katenan. Ternyata sak niki jepula gede ngerti sejarah malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi wong semono pas pecahane banyak menjadi negara apa? Islam. Itu naruh buaro kae sahabat. Artinya saking tuanya kan itu menunjukkan Islamnya saking tuanya sehingga sudah mendarah apa? Begitu juga sahabat sing teng Cina. Kata sing teng Cina. Teng kepulauan Kinggeng nopo pundi. Mulane ketika Laksamana Tenggu nyamarno Islami bareng lepas ke pemerintahan Cina mergo untuk tugas ekspedisi ngetokno apa? Islam. Sering gawe masjid Sampokong tengene Semarang tempundi-pundi. Niku bukti bahwa Islam temuriko saking kuwane mendarah-mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang enggak boleh ngetono Islam, tetap aja darah dagingnya apa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asline rupa-rupane dakwah napa? Islam. Akhirnya jenggo ora sida nyebar napa kerajaan Cina malah ning ndi dakwah napa? Islam. Niku nunjukno, malah ning ngendikane sinten sing terkenal Waraqah bin Naufal,
dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Cek kue jino ping 100, cek jadi tukang komunis cara lahir ping 100, iman itu tidak bisa hilang. Mulane mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing beasiswane wa Amerika, ya tetep ae Islam, ya ora tau salat, ya tetep ae Islam. Paham? Disake masjid ya tetep ae seneng. Wong kerusuhan sing tenggene Lampung wonten sing tampa kula ning ngene kapal. Lah kira tau salat, ada orang ngenyek salat ra trimo. Lho kula ora tau salat, terus ana ngenyek salat jo. Mbok wong dina ping 100 nek ana wong ngising ning masjid ya dijotos sinten. Lha iku ciri utama iman, paham ya? Lan kira usah kuwatir, mbek iman ora usah kuwatir, mbok wong e nuwakal kaya apa. Iku asal duwe iman tetep memperjuangkan apa? Islam. Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam, di Australia itu tetap Islam. Malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Cenggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dinas. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, nyetok apa? Banyak cerita-cerita begitu. Lalu Dawes yang terkenal bahasa Arab, wa kadzalikal iman khina tukhalitu basasatuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lalu kira usahanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi udah blogger udah sok larang. Tapi imane ijek melani umroh kon dadi donatur para kafir yo gelem. Umpamane ijek iman. Ijek napa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren. Baru kayak blogger dia duit go infak. Sing diinfaki pondok-pondok napa? Pesantren. Mulane malaikate yo posing. Ya tapi itu iman. Ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman ngene wong Islam sing fasik. Nek ora tak kok, cara jenengan artis sing blogger dia, ya blogger haram jelas. Dosa blogger. Tapi kok pasolat ya? Iya. Ora ana catatane dhewe-dhewe lho, kok ana catatane apa? Lho ndak. Kalau kamu meyakini nak bloggerku haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian, pas blogger kok hukumnya haram, pas sholat ya gue ora kowe berarti adil. Wong Quran jelas sama ya amam miskola zaratin khairan ya roh, miskola zaratin sarron ya napa? Ya roh jelas ana catatane dhewe. Pas jajan ning kafe entek 1 juta ya haram. Mau jajan nek entek 1 juta ambek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta yo ganjaran wong pas ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah, cara kula wis ana pengira. Mulane kadang maca Quran bulan belen. Quran dhewe nak nerangno khilaf, summa ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu napa yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungane ngamal. Skore akeh ndi ku pengiran tok sing ngerti. Summa yunabbihum bima kanu yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok apa? Mungkin ora pengeran, sampai melok apa? Paham? Ayatnya jelas, cuma ilahi marjuhum, bayunabuhum bimakanu. Ya. Aturan ini jelas, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran ya apa? Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, nah gaji resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan sabetan, yang lain apa setengah. Karena itu darani koruptor tuh lain, tapi gaji resmi masuk darani korupsi. Mana ngukumi uang sing apik to? Lho nggih to, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo? Sing gaji resmi korupsi nopo mboten? Mboten to. Sing sabetan nopo? Korupsi. Mulane kula darani wong setengah pasar. Kaya kula kan darani aku dhewe setengah kiai. Maksudnya pokoke setengah-setengah itu normal. Lho nggih itu istilah yang asli teng Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sampeyan hafal Quran istilah sabiqum bil khairati bi billah. Wa minhum muqtasid. Muqtasid wong sing tengah-tengah. Di setengah. Mujahadan yo melok kok ngarep. Engko ana konser nggih napa? Wong sedengah, wong napa? Sedengah. Pas ngaji semangat ana konser nggih napa?
Enggak ilang gedhe-gedhe. Lho ora musik bisa gedhe. Ngrasane contoh saiki repot. Jak wiridan kene la ilang gedhe-gedhe kok krungu musik iki napa? Gedhe. Ora kuyai Salman masyaallah alhamdulillah sowan kiai lho ketemu pacare muni masyaallah. Lha iki disebut ning Quran muk napa? Ana kene surat Tobat mengke disebut wonten wa aqaruna ataraku bi dzunubihim khalaqu amalan sholihan wa aqarana napa? Saya. Zaman akhir wong mesti ngoten, khalaqu amalan sholihan wa aqarana napa? Saya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal Apa campur aduk? Kok sampai nanti ini wong soleh-soleh. Donature sapa zaman gempa. Wong Amerika, wong blok sing roh to. Mbok gogo iki. Sing roh yo so. Tapi semua dilewati ngoten mawon kabeh pengiran ora wis bar. Boten kula niku setuju mek teori kula piantar masalah niku kudu jelas. Khalaqu amalan sholihan wa akhara saya. Terusane ayat itu memberi harapan atawallu ayatuba napa alaihi. Muga-muga tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan cerita tetap diparingi tobat? Mergo nek apik ditulis 10. Nek elek ditulis sito. Berarti nek kowe ngamalan 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetep elek. Berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore Jadi apa ya? Jadi boten, macam ngoten. Paham? Nyatanya artis-artis kata kok sing tuwek tobat. Itu tobatnya tenanan. Kalau tak cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon mbek wong mukmin, suudzon mbek iman. Nggih, suudzon mbek napa? Iman iki penting. Pun tak ngandel Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai bayek nganti mati, kurang mesti iso ngislamno wong. Kadang ana ucap mahasiswa salah pacaran yo Kristen malah iso ngislamno. Wong pacaran salah ta salah. Tapi ya akeh bocah mahasiswa pacare masuk Islam. Padahal kene sing kiai puluhan tahun ora tau ngislamno wong. Wong pangeran kok warai. Kalau kasih, kue nyai 10 tahun, urung mesti duwe skor, duwe reputasi ngislam no. Orang bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso ngislam no, pacaran. Mulanya ya, si Maya, sampai Nabi wan oleh salah kamnal amrite, ayatu ba'alihim awyu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wah, si ku isane tobat malah sausé mateni saya nopo. Mulai kita soleh, hubungan kita dengan pengiran pun ngandel kula. Sampai soleh ora usah kecewa. Kita soleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe banding-banding ngomong liya. Lah ngono ora enak sing nakal wis mbok terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku soleh kok ora gedon kesel. Kok soleh kok kesel. Soleh kok nyesal. Soleh kan apa? Nyesal. Ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetap kei hak tobat, nampa tobaté tiang-tiang sing kok kula nu utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolim. Napa malih tak mangke? Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Iku ora yo Islamis tambah mahasiswa, tapi imane ora ilang. Mergo do gawa napa? Islam. Teng pedalaman Irian Jaya, sing go Islam yo trimo dokter ugas. Islam mau iso salat tok macane Fatihah bener Bu. Tapi nyatane yo tetep Islam juga teng pundi. Mulane ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh. Imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis dadekno nure padha mek langit bumi. Mulane Nabi ngendikan somben syafaat kuwi kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mulane sakniki ketok bener dhewe Nabi napa somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sakwiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira bahas syafaatku iku berhak kanggo wong sing ning atine muk ana biji cilik saka napa? Iman. Mergo iman iki penting. Kowe sampeyan saiki tak takoni. Niki ben sampean percaya mbek teori iki.
Ning terminal misalnya wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misalnya wong nakal lonceng. Kowe wani salat ning terminal lu baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, nak orang salat tuh gak janggal. Pancen Islam ngomong salat, cuma aku urung. Jadi kowe pede salat mergo yakin, nak ngomong sing nakal iki, nak soal salat ra masalah kowe yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang sing ora duwe iman, nak ngomong salat disadui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa saddu an sabilillah. Iku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wa saddu an sabilillah yang menghalangi karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi an sabilillah meskipun dia sendiri tidak sholat. Dan saya alhamdulillah teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Niku Islam tentu termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing rono mahasiswa Ahmadiyah. Dadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung ra ning Indonesia agak kena SKB. Betul kena napa? Tapi Islam teng Swedia niku sing digawa dalan napa? Ahmadiyah. Betul kena SKB untung mriko. Ora kena surat keputusan napa? Ya lumayan pokok Islam sik urutane. Wong sahabate Ahmadiyah kan telu to. Itu kan dikurangi sitok kan bar sebenarnya. Wong terusaken iki. Inna masodaqatu an sine sodaqatu lil fuqara. Iku kedue pira-pira wong sing fakir. Ai zakawatu tegese te pira-pira zakat masrufatun iku den kena lil fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metuhi sapa fuqara. Mak ing perkara ya kok kang tumiba apa mawaki aning ben kecukupan min kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakin lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metuhi sapa masakin mak ing perkara yakfi kang nyukupi apa mahim ing masakin. Wal amilina alaiha lan panitia alih ngatas zakat iso takut minja ben saking wong sing tukang narik wa qasimin lan tukang bagi wa katibin lan tukang nulis wa hasirin lan tukang koordinasi tukang giring lan tukang corotan iki tukang koordinasi wal muallafati qulubum lan wong sing ijek perlu dirayu di seneng-seneng atine supaya liuslimu supaya Islam sapa muallafat di zakat dikene Cina kok nek menawa bar di zakat iki gelem napa Islam nek gak menyak malah ruwet. Au yak buta upaya supaya tetap apa Islamu Islami mu'alafa kados wae sing dilampaikan Nabi senenge Kanjeng Nabi perkara dikai duwe yo kudu dikai ben seneng terus nak seneng terus ben Islam terus au yuslim auto supaya Islam sapa muzara sapa mitrane wong jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh misalnya ketua suku ning Irian Jaya tak kei duwe agar ketua suku ning Islam liyane kados tokoh Islam ini awis lima nopo nudaro utawa awya zubu anil muslimin bener nane peke kan mboten enten iki macam hukum tafsir utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa dadi keamanane wong Islam jadi kalau oleh zakat yang preman nih dibang rusak wong Islam atau suap ben ra rusak nopo Islam awya zubu anil muslimin. Misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa, ono sing terkenal preman sopo, Hercules sopo, ono zakati, ben rusak nopo. Jadi kita wonten nopo keterangan au ya gubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsine iku nglindungi wong Islam. Nek nak zaman Sayyid Zainal Abidin iku maknane preman. Maknane nopo? Di angsal zakat dikene preman wangsal, ben ora ganggu wong Islam. Wong ora rasane tenan. Kulo nu teng omah, sakniki nu sering ngekek dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih tiyang, Gus preman kok kei dhuwit. Aku iku kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya akibatnya enak. Bocah-bocah putri sing santri kula nu boten diganggu. Boten napa? Diganggu. Jadi paham ini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman, niate cara tak iki yoga tetap bisa di sini awal rudu anil muslim. Jadi benar-benar salah kaprah. Jadi angsal zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islamik ben tetep, utawa awis lima nudara utawa dianggap untuk iso go pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Sale kasus preman itu gampang. Sale sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula
dia tidak mengganggu sana. Itu dulu yang dilakukan putune Kanjeng Nabi Sayyid sinten Zainal Abidin. Saya Zainal Abidin dulu itu senang sedekah dari tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kaspo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo. Itu ketika ditanya, ya Sayyid Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang? Dawe Sayyid Zainal Abidin, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Ya, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Api-api duwe sing go jaga gengsi, jaga harga diri. Penyair itu nak rabo kei duwe, engko darani sujud iku yo nglete tekel. Tapi berhubung tidak kei duwe iso melem sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dhisik ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikeleh. Lho ini kalau cerita tenang, ini termasuk pinter, Imam Suyuti termasuk pinter, memasukkan oleh zakat au yajudu anil muslimin. Jadi boleh sama khulafa boleh. Khulafa itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa sewenang-wenang. Karena ada mitra non-muslim yang juga kuat. Paham ya? Itu berarti kan fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal zubu anil apa? Muslimin. Jelas ya, satu samangnya masalah zakat fleksibel. Tapi masalahnya jumlah duit itu zakat mesti ide. Bagian tanggane tok iku sing wae ra sida kabeh. Mboten tapi sing jelas niki kan jelas ya. Lius limo gitu nggih tunggal. Lius limo sesuai Islam. Ayat buta Islam muhum kalih nggih. Ayat limanu zaro muhum 3. Ayat zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah, kasus Palestina itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya Uni Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu napa? Anil muslimin. Ini jelas lagi. Mana pentingnya ngaji gini gitu. Jadi ilmu sing aneh-aneh bener kotok teman-teman. Betul ya. Lho kula maca lho kitabe boten kula lho. Niku wonten kitab kita terus liyas limu awal zubu napa? Islamuhum awal musliman napa? Nuzaruhum awal zubu napa? Ada muslimin. Aksa menunai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inkasafi. Berkol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangkat. Bihila fil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Ayu toyani mongko den paringi sapa akhirane ala rasul. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikop ilmu katabin walau minum wong sing akeh utange ahli den. Tegese wong sing akeh utange perlu dizakati. Syaratnya ini saja niku digo maksiatin. Ora utang sing digo selingkuh, niku ora usah dizakati. Out abu tawa wis tobat, tapi nek wis tobat ya oleh dizakati. Bar tobat wis kere wali salahum napa? Wafaun lan ora kok wong akeh wafaun tapi sing digo bayar. Utawa aul islahi zatil baini, utawa dene utang krana dadi juru damai. Niku termasuk oleh napa? Jadi Yusuf kalah ini oleh dizakati, mergo tukang gawe napa? Walau agnia, senajan to wong napa? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antal napa? Dizakati. Padahal tukang tukaran wong marah. Wong satu gampang napa? Tukaran. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran dizakati atas nama melarat, sing misah tugelah ya apa? Dizakati ini. Awli islahi dzatil baini walau agniya senajan wong napa sugih. Wa fi sabilillah wong sing berjuang, alqa ingina bidia sing berjuang tenanan liman la lagum sing ra digaji walau
Agnia. Dan contoh juga, mulane tengah ada Jawa pinter. Kiai juga lah untuk nopo. Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas Mas. Pancen angsal mergo walau nopo? Agnia. Jadi wong sing fungsine jihad wis senajan juga angsal nopo? Nopo zakat. Ya asal mentolo nopo beras 3 kilo. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu pi safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BMW bisa kati. Fari dotan utawi kelawan dadi ketentuan nusiba fisil muqaddar. Ote zakat kabeh ku diwajibno minawa wa alimun bi khalqi hakim dadi bijak bisun iki. Fala juzu mung ora wenang apa surga nasar zakat liwiri haula. Wala manusia tenan ora berak apa nyegah siji kelompok minggu saking samania. Ida wujidan alikane den bedhoi sapa singkul. Vaksin wal imam membagi zakat sapa imam alim ala sawa ing atase pote. Niki kula terangno terutama teng adat NU, adat santri kadang salah. Zakat niku kesunatane digekno imam. Niki rungokno. Zakat iku saene ora isah mbok kekno wong larat langsung. Nah saged rungokno malih ya. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunat, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged ana panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk napa? Amilin. Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga. Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ora tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun. Niku didakok ning masjid kan gak jelas wae sapa. Kan saged mawon to misale rugen tak urip-uripe nenengan mbek Mustofa. Mustofa kere wong didakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatan zakat dibagi imam to amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama boten kula. Mulane ana amilin, dadi dia paham ya, terus kesunatan zakat nak saged dilebur dulu, ini tidak disitok riyen teng masjid. Ben pihak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune, berapa sing ngrasa utang napa? Angsal. Kula nu ambil zakat separuh tak suka noteng masjid, separuh tak kena langsung. Mergo nak sing akrab tenan, misale cah dalem dorong nang adat kiai cah dalem kula ketika langsung malah tersinggung. Jadi wong macam-macam, mau ketika langsung tersinggung, orang nanti orang malah apa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Nggih lho kata santri nek dikai kiai langsung kan seneng. Tapi nek dikai wong rapati salat. Sing kasus ning kampung kan katanya ngoten, santri salat rapati di dhuwit. Sing rapati salat bengak-bengok ning dalan dhuwit. Lah iki wong rapati salat zakati mbek sing tukang salat. Iku sama napa sama? Ya padha sing katokan cekak pegawai bank juga zakat. Sing ngamen brukut kere untuk zakat. Lho nek langsung ra sakit. Wong katokan cekak blodor zakati wong dilba sakit apa boten? Sakit paham ya? Mulane kesunatane ngendikane ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatane zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia, berarti kan boten ketok pemberinya, paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala. Itu kejadiannya sering ngoten, misalnya wonten tiyang nasional, biasa pakaian blodor, sugih, lawan zakat gelem. Dan sing melarat misalnya santri soleh, imam masjid klunak-klunuk dicegat ning dalan, "Mbah nyuwun sewu, Mbah niki zakate." Kan bisa hakim, napa? Sah. Mulai Yusuf Qardawi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai basis Jakarta. Yes, zaman era Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amil sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering kasusnya ngoten niku. Mustahike wong saleh, sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakit to nek nampa wong saleh, tangane ning ngisor, sing ora pati saleh.
Ayo malah melane pentingnya napa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas. Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.